Bekeng ya go feta mo dikagong ka go ithutile tše dintšhi ka ga PPC Shortrange bjale o tseba bokaone ke ra le gore a šomiše mehuta efeng le gona bjang re leboga ntate mothusi le mmagwe wa go phela mo dutse molaleng ka mehla gore a šomiše PPC e ka ba badudi ba dikagong ba re swaretše eng bekeng ye ka gore re a tseba gore go no dula go na le yo mongwe yo a agago mo motseng wo a re lebe dikagong mo go agwago Tjalala, batho besho ba ka dikagong, hleng ka dimenditsebe. A ke re wa bona, ke a leboga. Re hle, nka le rine le diatla metsing. Kgoši le ya go ba sa ile dipheta mafelo le metsana. Mo ba be go ba gapeletša gore ba ile feta gona. Ba re hle, ba kgopela. Kgoši le yena ka nako wa ditelega. Ba kgopetše metsotsonyana ya sa feriša go pelo, ba tlotloga ba fihla gona ka mo. Ntuna ya rena mothomphei ba bangwe ba rena ba šile ditina tša rena ka kwa di sa tlhokomela ke motho ntle kwa sešempelo mafiša bomme moagi kgoši o tlotloga goroga ka nako e sa fetša go pelo aowa o be jale moetlapele mešomo ya rena pe re emetše ka kwa maaeka gabotsebotse e le gore se se bijwang kgoši ba bitša kopano ya re kopane ya ba bona ba sa kopantše go mesepelo ya bona gabotse re kopane tšenge fo e tshwara gona mo monna gešo ke re go wene kgoši o tla fihla le gona o tla hlaloša ka botlalo nna ke morumi wa baka gešo eupia ke le netefaletša gore polelo e maelana le dikago tša lena magae a lena dikgwebo tša lena le bjona bokamoso bja bodulelo ya rena bonang ke re ga se sephire gore ye mengwe ya magae a rena a gule ka disamente tša boleng bja maemo a fase kudu-kudu koma banna e re wa sosontone a leo ke lona lebaka le re letšetše go mo go tlo o bolela ka dintlo tša rena tšeo re sa di kopanelago le motho aowa o bolele boale le baetlapele ba rena wena a dintlo tše go boelago ka tšona mo a se tša rena aowa ke tša rena o o dumelelana le nna bjatše ke tlhotlhile semana kae bjang aga koloi ya kgošiši eo ya batamela wale wa tseba re keng o tiše dithate ngwe tšao to mmotse gore na wena o laka eng jwale ka moetapele wa lena ke bone go hlokega gore re kgeregele fano re tle re re momodumodu ka polokego magaeng a rena morago ga dipula tša matlorotloro tšeo di ilego di a rutlonola gomme di a phutlhamiša malapa a rena ke fatlhogetše sengwenyana maloba mo dipampiring leketelo ya ka lekgono e tloga emputše mahlo ke a dumela gore thuto ya tlhokega le go kgonthišiša gore go na le polokego mo magaeng a gabo rena le ka nkadima ditsebe bana bešo go tloga ke sa le gapampšhikela nna mekutwana ya ka difokeng ke tseba yeo e agilego ka samente sa PPC ke godišitše le go mpšhafatša meago ka mo lapeng le ke šomiša sona samente seo ke ilego ka se tshepa samente sa PPC ke company e kgolo ya go di feta ka moka eo re ka e tshepago mo Afrika Borwa nnete ga banyatše mafelo ka bophara go ba bopepetla e re ke tseneng tabeng ka bo mošate re tshepa PPC gantši moetapele ke moetapele ka go etapele bao a ba etelago pele nakong tše dingwe a ka se kgatlhe setšhaba ka moka eupša o swanetše go se etapele ka boikokobetšo ke eme pele ga lena ke le mohlanka modiredi wa lena ke re ye a ebe dikagong eo e ikemego mmogo setšhaba sa go kgatlhelela bokamoso jwa meloko ya bona a re go tlogela ga jwale e ke ntlo ye nngwe le ye nngwe eo e tlogo agwa mo dikagong e agwe le gona go mpšhafatšwa ka samente seo se go fago guarantee ya go sebele magomo ge re nyaka go šia segopotšo go ditlogolwana khupu gona a re tsepareleng
company eo e nyakago go sepedišana mmogo le setšhaba ka kakaretšo. Seo mmege ke morerokgolo wa PPC go bona ka mokana ga rena re na le maphelo a makaonenyana go sa kgatheletšege seemo sa gago setšhabeng. Ke gotše ke tseba PPC e thomile ka ragolo mmelega papa le bona ba ba le nna ke na le masoganaka re tseba fela PPC a re ageng polokego pele ga tsohle ka moka re nyaka bophelo bjo bokaonana re kwela tong le beile seolwane tong le nna nka thatsila kgoši ya ka o reng aowa samente sa PPC ke quality ke sona samente sa o tshepega jwale ka kgoši marema le yago papa go rena mongaka aowa le nna ke tlo ruta mošimane wa ka gore samente sa PPC ke samente sa mmakgodi a kgokgo. Ke a leboga mme moagi awa e reng ke ripe ke sa tšwa go boa factoring ya PPC ya go bitša Dolbuomo kua Thabazimbi ke farafarilwe ke mong lebenkele la hardware morena mothusi le a mo tseba ka mphela ga lena re ithutile kutlwana ka ga tshepetšo ya go dira semente o ka no nagana gore go bonolo eupša aowa ke re ithutile go tloga mo go rašwago seo se bitšago limestone go fitlhela seo se bitšago clinker a botse mo re no fiwa semente le hala ke semente sa quality a botse go bolela nnete mohlomongwe ba swanetše ba re botse gore semente sa bona se ya godimo ka price se bohlokwa ke kgopetše morena Goodwill moeteledipele wa PPC Limpopo gore nke batle ka mono dikagong go tla go matlafatša setšhaba gore mmogo re itemogele maphelo a makaonenyana ba boe gape ba tlo ruta ka ga samente le go aga dintlo tšeo di tlo ba go le magora a go fitlhelela. Nna nka rata go bona re na le leago leo le hlabologilego ka dintlo tšeo di tiilego ke boeletša moetšane gape ke re nna ke sa itshepetše company yeo e nago le mengwaga yeo ka bago e le 30 kgwebong ya disamente ga go seo se ka re hlolago ge re ka bangatana e teng ra amana bokamatlo a go agwa ka PPC ka ge ba e bea ba re together we are stronger. O nagana gore meago ya rena nkabe e se ya quality ya go selekantšhwe le selo ge ka moka re be re ena le moetapele wa go swana le kgoši le yago bokaone le go feta ke ge baetapele ba gona ba ipha sebaka sa go ithuta go tseneletšego ka ga quality ya samente le meago ya metsi yeo ba e bušago go no swana le yena kgoši le yago yo a ile go etela feme ya PPC theetša kgaolo ye nngwe gape ye maatla ya dikagong gobane together we are stronger. Etela letlakala la rena la Facebook PPC Africa go tee le mo go Twitter @PPC_Africa Instagram go @ppc.africa go gata tema phadišanong ya rena ya beke le beke mo ka go ithupela difoka tša beke le beke wa ba le sebaka se se botse sa go ka thupa sefoka segolo ge re ya mafelelong a tshwantšhetšo ye. PPC, strength beyond